Maka buta yang dimaksudkan Allah itu bukanlah buta mata zohir ini, akan tetapi butanya mata hatimu yang ada di dalam dada. Ini yang Allah ingatkan kepada kita. inna halatakmal absar walakin takmal kulub Sesungguhnya, yang aku katakan buta itu, kata Allah, bukanlah buta mata zohirmu yang ada di kepalamu, akan tetapi butanya mata hatimu yang ada di dalam dadamu. Butanya mata hati itu, bapak ibu, makna yang sebenarnya itu, siapa yang tidak mengenal Allah yang wujud pada dirinya yang sudah nyata pada dirinya, yang sudah terang dan jelas pada dirinya, berupa insan. Dipastikan dia tidak akan pernah mengenal aku yang telah wujud dan nyata di luar dirinya juga berupa insan kesempurnaannya. Itulah orang yang tersesat itu. Siapa yang tidak mengenal aku di waktu hidup ini? Bahwa akulah yang wujud dan nyata pada segala bentuk dan rupa. Segala bentuk dan rupa itulah kezohiran nyatanya akan diriku itu. Lalu dia tidak mengenal dan menyaksikan aku. Maka di waktu matinya pun dia juga tidak akan pernah mengenal dan menyaksikan aku. Wa daulun itulah orang yang tersesat. Maka jikalau lah kita ingin selamat dunianya, jaya akhiratnya, dan Allah pertemukan kita di alam sorga, di alam akhirat, walaupun kita tidak nanti satu rumah dengan anak, cucu, dan menantu, menimal bapak ibu, kita ini masih satu komplek perumahan sorga juga di akhirat itu, Wallahu yahtasubi rahmati mayasa. Maka sangat beruntunglah kita, dengan anak, cucu dan menantu kita masih berada dalam satu komplek perumahan di akhirat itu juga karena Allah yang mempertahukannya Allah yang akan menghimpunkannya maka disinilah kita wajib untuk melihat memandang dan menyaksikan Allah itu di alam dunia dan di alam sehada ini supaya kita mampu dan bisa menyaksikan Allah yang juga nyata di akhirat itu nyata nanti setelah kita mati. Itu tiada lain adalah pada diri sendiri. Walaupun diri sendiri, namun diri sendiri bukanlah diri Bapak Ibu. Diri sendiri itu adalah dirinya Allah itu. Ini yang mesti kita silau selalu. Yang mesti kita senter ke dalam diri. Sehingga benar-benar diri Bapak Ibu itu hapus. Diri Bapak Ibu itu betul-betul karam. Diri Bapak Ibu itu betul-betul fana. Selama diri Bapak Ibu tidak fana, diri Bapak Ibu tidak karam, diri Bapak Ibu tidak hapus dan tidak serna, maka selama itu pula lah Bapak Ibu tidak akan pernah bisa melihat, memandang dan menyaksikan Allah yang sudah nyata, yang sudah nyata pada alam dan sempurna pada diri kita ini. Karena ini pernah terjadi pada diri Nabiullah Musa kala mula. Apa kata Musa kepada Allah? Ja Musa wa lamaja'a Musa li miqatinah wa qala lahu rabbuhu Qala rabbi arini ansur ilaik. Maka tatkala Nabi Musa Bermunajah kepada robnya. Lalu Allah pun langsung berkalam-kalam dengan dirinya. Tidak ada pembatas. Tidak ada hijab dan tabir. Maka ketika itu Musa pun berbicara dengan robnya. Apa kata Musa? Kola. Robbi arini anzur ilaih. Ya robku. Ya Tuhanku. Perlihatkanlah dirimu kepada aku, Ya Allah. Wujudkanlah dirimu kepada aku, Ya Allah. Supaya aku bisa memandang, melihat dan menyaksikan dirimu. Yang selama ini aku rindui, yang selama ini aku ceritakan. Yang aku hantarkan kepada umatku. Bagaimana mungkin umatku akan yakin dan percaya kepada aku, Ya Rabb, Ya Ilahi kalau aku sendiri belum melihat dan menyaksikan akan dirimu. Tapi kalau aku sudah memandang, melihat dan menyaksikan dirimu, maka mudah bagi aku untuk menceritakan akan rahasia dirimu kepada umatku yang belum yakin dan percaya akan dirimu, Ya Rabb. Hari ini anzur ilaik. Maka perlihatkan, Ya Allah. Tunjukkan, Ya Allah. Akan kewujudan dirimu kepada aku, ya Allah. Lalu apa jawaban Allah kepada Musa? Kolalantaroni, Wahai Musa, kamu tidak akan pernah sanggup dan mampu memandang dan melihat serta menyaksikan akan wujud nyatanya aku itu. Fa'innistaqara. Maka kata Allah, "Walakin unzur ilal jabali fa in istaqara makanu Beginilah Musa. Kalau engkau ingin melihat dan menyaksikan aku juga kata Allah, "Unzur ilal jabali fa in istaqara makanu Kalau engkau ingin melihat dan menyaksikan aku juga, hai Musa, maka lihatlah olehmu bukit Tursina. Lihatlah olehmu bukit Sinai itu. Apabila bukit Tursina itu benar-benar kokoh, tidak bergeser, tidak bergerak dia di posisinya. Pasau Fataroni. Aku pastikan Musa, Engkau mampu memandang, melihat, dan menyaksikan aku. Maka ketika itu Allah buktikan. Apa yang menjadi hajat? Apa yang menjadi keinginan Musa melihat dan menyaksikan serta memandang Tuhannya? Maka ketika itulah Allah mengatakan, فَلَمَّا تَجَلَّ رَبُّهُ لِلْجَبَالُ جَعَلَهُ دَقَّ وَخَرْمُسَهْ سَعِقَةً maka tak kalah Allah menampakkan dirinya, tak kalah Allah menzahirkan dirinya, tak kalah Allah mentajalikan wujud dirinya kepada Bukit Tursina atau Bukit Sina itu. Maka Bukit Sinai, Bukit Tursina itu menjadi hancur dan Musa pun pingsan 40 hari 40 malam. Falamma ahpaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awalul mu'minin. Maka tatkala Nabi Musa itu sadar dari pingsannya 40 hari 40 malam maka ketika itu kalam yang keluar dari lisannya subhanaka. Maha suci engkau ya Allah. Apa yang aku pikirkan selama ini tentang dirimu ya Allah seperti ini seperti itu. Rupanya engkau bukanlah seperti apa yang aku pikirkan selama ini. Tubtu ilaika. Aku tobat kepadamu ya Allah. Engkau memang tidak pernah bisa diimajinasikan ya Allah. Engkau memang tidak pernah bisa dipikirkan ya Allah. Itu maknanya, setinggi apapun ilmu kita, seberlian apapun kecerdasan kita, apapun titel gelar yang kita sandang, yang diberikan kepada umat ini, kepada diri kita, ditambah lagi gelar yang diberikan universitas kepada diri kita ini, maka akal dan pikir ilmu pengetahuan itu tidak pernah mampu bisa menjangkau kan Allah itu. Tubtu ilaik Aku tobat di ya Allah. Ketika dia mengatakan tubtu ilaik wa ana awalul mu'minin dan aku orang yang paling pertama kali beriman kepadamu ya Allah. Apa makna yang tersirat di balik makna yang tersurat? Makanya orang-orang arifin, orang-orang arif bila wajib pandai membaca yang tersurat dan pandai pula mengkaji yang tersirat. Makanya Allah selalu menghantarkan kita ini untuk pandai kita membaca yang tersirat di balik yang tersurat. Kulin zuru mazapisa mawati wal ar. Lihat olehmu. Perhatikan olehmu, tilik olehmu, senter olehmu. Ikrok olehmu. Apa yang tersembunyi? Apa yang tersirat? Di balik keberadaan langit dan bumi itu. Allah tidak pernah mengajarkan kita ini. Pandang olehmu, tilik olehmu, silau olehmu keindahan langit dan bumi. Tapi yang Allah suruh kita ini pandang tilik dan silau siapa sebenarnya yang wujud dan yang nyata. Disebut nyatanya langit dan bumi itu. Baik pada alam maupun pada dirimu. Siapa yang mampu membaca yang tersurat dan mengkaji yang tersirat pada alam dan pada dirinya. maka berjumpalah aku itu. Karena akulah rahasia dari segala langit dan bumi. Akulah rahasia pada dirimu itu. Kalau aku adalah hakikat dan rahasia sekalian alam dan pada dirimu. Maka ingat kata Allah. Untuk melihat yang batin. Untuk melihat aku itu. Lihat kepada yang zuhir. Karena yang zuhur itulah kenyataan wujud yang batin. Kalaulah yang zuhur itu wujud kenyataan yang batin, itu maknanya yang zuhur itulah sebenar-benarnya yang batin. Yang batin itu zuhur yang bat, yang zuhur itu itulah batinku itu. Maka yang batin itu yang zuhur. Maka jangan tertipu memandang akan bentuk dan rupa aku pada segala yang wujud ini. Karena akulah yang wujud. Akulah yang batin tiada tersembunyi. Sudah nyata pada segala yang zur itu. Pandang aku itu, Allah. Memandangnya itu dengan hati. Memandangnya itu dengan zauk yang telah Allah pancarkan nur rahasia dirinya ke dalam hati kita. Makanya dikatakan oleh Rasul kepada kita ini. Al-Qolbu mir'ah man robbahu. Hatinya Bapak Ibu yang telah mendapatkan pancaran rahasia diri Allah. Sebenarnya, hati bapak ibu itu adalah ibarat seumpama cermin. Apabila hati bapak ibu itu seumpama seibarat cermin, yang mana cermin itu telah bersih, cermin itu betul-betul bening, maka ketika itulah hati itu mampu memandang Allah-lah yang wujud dan yang nyata pada alam dan sempurna pada diri kita ini. Maka caranya... Lenyapkan sekalian alam dan hapuskan sekalian diri dalam pandangan hati. Kalau sudah lenyap sekalian alam dan sudah hapus sekalian diri dalam pandangan hati, maka nyatakanlah Allah yang wujud pada segala bentuk dan rupa yang ada pada alam dan ada pada diri kita ini. Maka betul-betul hanya dialah yang wujud kiamuhu binapsi itu. Bukankah Nabi mengatakan apa kepada kita ini sebagai umatnya? Allah bi kulli ma batil. Sesuatu yang wujud, sesuatu bentuk dan rupa selain daripada Allah itu tidak ada. Kalau itu tidak ada, maka sekalian alam dan segala sesuatu itu, itulah nyatanya akan diri Allah itu yang sebenar-benarnya. Maka dikatakan Allah itu batin tiada tersembunyi. Kenapa Allah itu dikatakan diri yang batin tiada tersembunyi? Karena segala yang zohir, itulah kezohiran nyatanya diri yang batin itu yang sesungguhnya. Bagaimana Bapak Ibu bisa menyikapi dan memahami ini sebelum kita hantarkan kepada makna yang sebenarnya tentang Nabi Musa itu? Allah menjelaskan tentang rahasia dirinya kepada kita ini. wal awalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Allah itu awal tidak ada ujungnya. Allah itu akhir tak ada pangkalnya. Allah itu zahir pada segala bentuk dan rupa. Allah itu batin tiada tersembunyi. Itu maknanya kalau bapak ibu ingin melihat yang awal lihatnya kepada yang akhir karena yang akhir itulah nyatanya diri yang awal itu, yang akhir itulah kezohiran memandang diri yang awal dan untuk memandang yang batin pandangnya kepada yang zohir, yang zohir itulah kenyataan diri yang batin. Kalau kita sudah paham. Untuk memandang yang awal kepada yang akhir Memandang yang batin kepada yang zuhir Maka tilik lagi ke dalam Siapa yang batin dan siapa yang zuhir itu sebenarnya yang batin itu sebenarnya itulah diri yang awal. Sedangkan yang zohir itu, ya, Itulah diri yang akhir. Kalaulah yang batin itulah diri yang awal, dan yang zohir itulah diri yang akhir. Lalu, siapa sebenarnya sebenar yang batin itu? Yang batin itulah yang sebenarnya sebenar yang zohir. Yang zohir itu siapa? Yang zohir itulah wujud nyatanya diri yang batin. Maka yang batin dizohirkan, yang zohir dibatinkan dalam pandangan hati. Maka nyatalah senyata-nyatanya, Allah itulah yang wujud secara mutlak, sempurna, zohir dan batin. Allah yang awal, Allah yang akhir, Allah yang zohir dan Allah yang batin. Karena nggak ada yang lain selain pada dirinya. Disitulah kita mendudukkan kulhuallahu ahad itu. Namun bagaimana kisahnya Musa itu? Dalam hal ini, menyaksikan, memandang, dan melihat Tuhan. Kalau kita sudah paham dan mengerti hanya dia cuma yang wujud. Hanya dia cuma satu-satunya, tidak ada yang awal melainkan dia. Tidak ada yang akhir melainkan dia. Tidak ada yang batin melainkan dia. Dan tidak ada pula yang zuri melainkan dia. Maka jalan untuk memahami bagi diri kita dan Musa itu yang kita ambil hikmah dan itibar, kita wajib keluar daripada diri kita ini. Sama artinya, gini: Bapak Ibu, kalau Bapak Ibu ingin melihat dan menyaksikan bentuk dan rumah Bapak Ibu, maka Bapak Ibu keluar dari rumah itu. Ketika bapak ibu keluar dari rumah maka jelaslah bentuk dan rupa rumah bapak ibu itu yang sebenarnya. Itu maknanya. Kalau kita ingin melihat dan menyaksikan bentuk nyata dan rupanya diri Allah itu keluar kita dari diri kita. Bahasa ustaznya Lena mua bapak ibu berhenti jadi urang. Tusehnya tu mah. Ini pesan nabi kepada kita. Innakum dan tararabakum hatta tamutu. Kamu tidak akan pernah mampu dan bisa melihat dan menyaksikan Allah itu. Walaupun Allah itu wujud dan bersifat. Walaupun Allah itu awal, akhir, zuhid dan batin. Hanya dia segala-galanya dan segala-galanya itulah nyatanya akan dirinya. Lantara robbakum Kamu tidak akan pernah mampu dan bisa memandang, melihat dan menyaksikan wujud Allah itu. Hatta tamutu. Sehingga kamu benar-benar keluar dari dirimu. Benar-benar kamu itu dikatakan almarhum dan almarhumah. Jadi orang yang dikatakan almarhum dan almarhumah itu orang yang bagaimana tuh Bapak Ibu? Orang yang hidup atau orang yang mati? mati. Orang yang mati di dalam hidupnya. Bukan orang yang mati dalam kematiannya. Itu masih ditasik-sasik tuh Bapak Ibu. Hah? Makanya orang yang mati dalam kematiannya belum tentu dia bisa melihat dan memandang Allah itu. Ini yang diingatkan Rasul kepada kita. Mutu qabla antamutu wa man arada ayanzurul maut yamsi wajhi al-ardi falyanzur ila abibaq. Matikan dirimu sebelum dirimu mati. Dan siapa yang ingin dan berkehendak melihat, memandang, dan menyaksikan bangkai berjalan di muka bumi ini. Falyanzur ila Abi Maka pandang dan lihatlah kepada Abu Bakar. Abu Bakar itulah orang yang pandai mati dan Abu Bakar itu pula orang yang pandai hidup. Kenapa? Karena dia mau keluar dari dirinya. Dia mau keluar daripada keakuan dirinya yang merasa wujud dan bersifat itu. Maka prosesnya Nabi Musa kalamullah. Ingin melihat, memandang dan menyaksikan Allah itu. Tidak bisa dengan akal logika dan rasio. Kena Ustaz katakan apa? Tajah pun logika kita. Cerdas pun kita, berlian pun akal dan pikir kita. Tidak mampu memandang dan menyaksikan Allah. Kecuali kita mau keluar dari diri kita. Barulah kita bisa memandang dan menyaksikan Allah. Ini yang disebut namanya proses fana. Ini yang dikatakan proses mati. Man arafa mauti arafa hayati. Siapa yang sadar dirinya bahwa dirinya itu sejak mula adanya, yang lampau sekarang maupun yang akan datang, dirinya itu betul-betul mati, maka ketika itu dia mampu dan mengenal. yang hidup yang sebenar-benarnya itu. Man arafa nafsahu bil fana'i faqad arafa rabbahu bil baqai. Siapa yang sudah mengenal akan dirinya bahwa dirinya itu fana, di situlah dia mengenal yang bako dan yang wujud itu hanyalah Dia semata-mata. Maka malam ini Bapak Ibu kita mengkaji bagaimana Bapak Ibu berhenti jadi orang. Ya? Kalau Bapak Ibu lah berhenti jadi orang Ah, insyaallah Allah baru menjadi orang yang sabada mananya yang dikatakan orang insan kamil mukamil.